Tumula la dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan, pakibat pu. Mananu na sanang ding tau, o Dios, ika ing karelang purian, ika sana ing purian ning meto sikluban. Pepanuanan na katangan ning Dios, sana igalang de at pitakutan, nukarin man, pakibat pu. O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. I Kristo sinubli neng mebie at gagawa nong bayu ding sablang bage-bage. Pepakit yang lulus king mabilug a ketawan. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Sinabi nang matinding Jesus, ing maniwala kanaku, maniwala ya e mu kanaku, nune pati kanitang mitubud kanaku. At ing manakit kanaku, akakit ne naman itang mitubud kanaku. Dinatang ku keti king yatu antimong sulu, ban ding sablang maniwala kanaku e no manatili king darumdum. Nung ating makiramdam karing amanu ku at e no tutuparan, e ke atulan, uling e ku dinatang ban atulan ke ing yatu, nune ban iligtas ke. Ating matul king ninumang misakwil kanaku, at e tanggap karing amanu ku. Ing amanung sinabi ku yang matul keya king tauling aldo. Uling e ku migsalita king sarili kung kayupayan, nune ing Ibpang mitubud kanaku yang minutus nung nanung sabian ku at ipabalu kekayu. At balu ku king ing keyang utus babie-bie alang angga. Inya ing inutus nang sabian ku ning Ibpa, ya ing sasabian ku. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Lukluk ta pu. Marahil balu ye pu siguru itang metung a libru, meging bestseller karing mengalabas a banua. Metung pu libru na ing author and writer is, yapin pu i Rick Warren. At ing pamagat ning libru, yapin ing ausan dang The Purpose Driven Life. Actually pu, detang konseptu o ideya a atyu ketang libru a ita about life having a purpose, ngana pin, e la pu original, ne pu? Ali la pu. Kung tutusin pu, agyang kanita pang mengapaunang panaun, ing tau, potang atin yang gagawan o daraptan, bisa kat ali atin yang purpose nung bakit gagawan no reti. O? Humans act with and for a purpose. Ngana pin, behind everything we do, atin tamung motibu. Whether ing kekang motibu, mayap ya o marok ya, the point is, atin kang motibu. Atin kang explicit o panlabas o outside o outer motive for doing what you are doing. The purpose, ngana pin. Ing e tamu pu balu, yapin itang implicit motive. Ano? Ita ing e masyadung makalahad kekatamu. Uling bali pu, karing balang bage gagawan tamu. Halimbawa pu, gawan ku ne mu pung example i Sister Norma. Kasi pu nandin misdan ku, biglang-bigla, atsu ya, ne pu. Nung putnan ke, o ba't atsu ka? Kasi pu, balu ku kalako-lako na pa, 3 months ago. O ba't atsu ka? Aku, Among, kasi pu, tatagulan ku pu ing death anniversary nang ima ku. O, ita pu ing kayang motive kung bakit minuli ya, o ba't atsu ya. That is her explicit motive. Pero nung kutnan ke, nanu ing kekang implicit motive? Di pu? Papalya pu siguru talagang pakaisipan na, the implicit motive, pwede pung kasi mahalaga para kaya ing tumabun ya. Importante para kaya ing atsu ya. Out of respect, out of love, para king kayang ima. Agyang pang ala ne. Ita mung bage makanita. So, karing balang bage gagawan tamu, atin tamung motibu, good or bad. Atin tamung explicit motive. Buri sabian explicit, right away, asabi mu obat gagawan me ing gagawan mu. Pero atin tamu naman pung implicit motive. Wherein, kailangan pu pakalawan mu, pakaisipan mu, pakagunaman mu, and there you will see and discover the implicit motive. Kumbaga pu, ita pung implicit motive, ya ing mas importante, ya pu ing mas mahalaga. Uling karin ya makaugat itang bage gagawan mu. Ngana pin. King kekatang pung binasa, the first reading, mababangkit pu ing tungkul karetang aduang apostoles. Ila pin pu i Barnabas, ampo pu i Saulo. Ngana wari, dening aduang apostol a reni, they also had a purpose-driven life bilang apostol. Ha? Pero, ngana pin, itang karelang meging purpose nung bakit gagawan da ing obra, nung bakit gagampanan da ing pamanaral tungkul kang Jesus bilang apostol o mituburan, e ya metung a bage a nung nu ila mismu birian da o pinili para king sarili da. It is not something that they themselves chose to do. Nune atin metung a tinuldu o miyatas karela para gawan da itang gagawan da. Ngana pin pu ning kekatang pamamasa, to be more particular, ngana magsalita. Italaga, ngana ning Banal Espiritu kareng apostol, italaga yu la ri Bernabe at Saulo para king obrang itutuk ku karela. E? Italaga yu la i Bernabe at Saulo para king obrang itutuk ku karela. Buri sabian, gagawan da itang obrang ita not because they chose to do it, e uling iti ing birian dang gampanan o gawan, nune atin metung a mituldu at mitutuk o miatas karela para gawan da iti. In this case, ninu yan? Ing Banal Espiritu. Alimbawa ne pu king secular world. Okay. King pung secular world, atin ta pung ausan a bokasyon. Okay? Nya pung buri sabian ing bokasyon, yapin pu ing kekatamung calling. Ale? That is our calling. Nya, in the secular world, ding babai at lalaki, ila ring mismung o mag-initiate, mamili nung nanu ing kursu, ing propesyon, o karelang buri. Okay? You choose your own profession. You choose your own career. Ika ing mamili nung nanung buri mu. Bisa ka maging teacher, bisa ka maging nurse, bisa ka maging lawyer, bisa ka maging abogado, bisa ka maging politiko. Ing tau ya ing mamili. Pero balu yu pu, uling ing tau yang mamili nung nanung kursu o propesyon ing buri na para king sarili na, ita pu e ya pu bokasyon. Okay? If I may tell you so. E pu bokasyon ita. Nanu ing aus ta pu kanita? A vocation. The word vocation at yang letter A king umpisa. A vocation. Obat a vocation ya? Uling ing tau mismu ing mimili. Ya ing makiburi. Ya ing mig-choose o mig-decide nung nanung buri nang maging. Nya pu neng misan apapansin yu, ing metung a tau, ing metung a mag-aral, papalit-palit ya, palipat-lipat yang kurso. Megumpisa ya keni, linipat ya karin, linipat ya keta, linipat ya keta. E mayayari. Bakit pu? Uling king pamamili-mili na, e na balu nung saan talagang buri na. Because it is he who is choosing what he wants. Ne pu? Apapansin tamu pu ita. Okay? And it's normal. Nya, e me pu makaing sisisyan o kakamuanan ning anak mu nung papalit-palit yang kurso. Bakit? After all, ya ing mamili ketang buri na. And we call that a vocation. Agapu tang mismung iya, atuldu na na, a-pinpoint na na nung nanu talaga ing buri na para king sarili na. Then, ikwa na ne. So we call that a vocation. Pero balu yu pu king Santa Iglesia, ngana pin king tradisyon ning Biblia, alimbawa pu ri Pedro ampo ring apostol. Di Pedro ampo ring apostol, e da naman pu birian, e da naman pinili, e da naman inambisyon ing ila maging apostol la. Ali pu. Nune, atin mituldu karela, atin minaus karela, atin memili karela, atin mitubud karela, para gawan da itang obra bilang apostol. At ninu ita? I Jesus. Isundu tayu pu ing linya, ing Santo Papa. Ing kasalukuyan tang Santo Papa, i Benedicto ka-16. Ing pung metung a Santo Papa, e naman pu pinili na iya ing maging Santo Papa. Ne pu, you do not choose to become Pope. You do not desire or ambition to become the Pope. Atin mitutulduk keka. Atin miyatas keka, bang kanita ika ing maging Santo Papa. Somebody calls you for that. Anti mu rin pu karing obispo. O, ing metung a obispo, e na pinili. Kasi pu, metung a pari, pili na mu maging obispo ka, burian mu, pota pu, ali ka maging. You only become a bishop because God, the Holy Spirit, wants you, chooses you to become a bishop. Misan pa pu, deng pari. O? Ing pari, e na mu pu kalupa ning maging doktor, o ning maging teacher, o maging engineer. Ang sabi pu nandin, ing lalaki bisa maging engineer, yang mamili nung bisa yang maging engineer. Pero ing metung a lalaki, nung maging pari ya, aliwa yang mamili. Ing Apung Ginu, yang mamili, yang mitulduk, nung bisa yang maging pari, ing tau ngeni. Nanu pin pung sasabi, ayan bisa kang maging pari. O nung e na ku buri maging pari ning Apung Ginu. Ay pu, mayari kang pamagarap, e ka man miordinan. Why? Because God is not calling you to that kind of life. O kaya pu, milub na ka seminaryo, e na ka bisa, e mu na buri. E na ka bisa, ne pu. Linwal na ka. Okay, kakalingwan mu na. Pero buri na ka talaga maging pari ning Apung Ginu. Gawa at gawa yang paralan para magbalik ka at maging pari ka. Nang sasabian na nika, because atin minaus keka, atin mituldu keka, somebody sets you apart to do a task for Him. At ini yapin i Jesus. Na ing aus ta pu kanita, vocation. So, ita pu ing pamiyaliwa ning vocation king avocation. Pota pung avocation, ing tau ing mamili para king sarili nang kaburian. Ya ing magdesisyon. He has the choice to do so. Nya kailangan me pung, kailangan ka nang mangidi king Apung Ginu para ituldu na keka, ituru na keka, nung nanu ing masanting a karapat-dapat, nung nu kanya atyu ing pusu mu. But when we speak of vocation, there is somebody behind, there is somebody above who chooses for you, who decides for you. A mitutuldu at mag-assign keka para gawan mu ing metung a obra. Vocation. Pero metung mu pung asabi ku, bayu ku manyari nito, e mu rin pung pari ing makanita. Agyang ikayu, agyang lay people kayu, agyang as lay people, as lay persons, atin tamu mu namang bokasyon a tatanggapan ibat king Apung Ginu. Alimbawa pu, retang kekatamung magobra king Santa Iglesia, king parokya, nanu man itang obrang gagampanan da. Aku pu, akakit ku, aintindian ku, paniwalan ku, these people did not choose to do what they are doing. Ito, muna-muna pu, volunteer la mu. Ala naman pung sweldo ketang gagawan da nga ita. Okay? No salary whatsoever. They're doing this voluntarily. Kusang lub. Pero makanyan man, king pamiganap da nga ita, nanu pin, it is God who chose them to do that task. Nya sana pu, akakit ta nung nu anti itang karangalan at pribilehung mipagkalub karela. Because e naman e gana-ganang tau tutulduan nang magobra ketang kapasidad a gagawan da. Okay? Not everybody is being called and tasked by God to do something for Him within the church. Okay? Nga, nung meyaus ka, at pinili na ka, at mitulduan ka, e nasa mabiasa ta pung makibat at magobra, agpang king asahan, agpang ketang parasan a buri nang gampanan tamu ning Apung Ginu. Talakad tang pasibayu. Panalangin ding malba, king balang panalangin, nga tamung makibat, Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. Ulitan tayu. Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang bansang e Kristiano, dasnan no sa ning sulu nang Kristo, at pasalan no king dalan painturu king kaligtasan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing misyonero, ila sana, kalupa nang San Pablo, lumaban la king mayap a labanan, angga king kapupusan, at papanatilian da't palaganapan ing kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing daralan kasakitan, pauli ning karelang kasalpantayanan Kristiano, manakit la sanang sikanan kang Kristo a sasabing, ligaligan da kayu, Dapot aku, pigtagumpen ke ing yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekata ngan, parati ta sanang manatiling tapat karing amanu ning Ginu, at kapamilatan na niti, abalu ing tula a alang ninumang makalako kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ring pamisa. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalu na i Emilia Narciso. Ipanalangin ta la king Ginu. O Ibpa ming atsu banua, balu mi la ring amanu mung sinabi na kekami, king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristo. Ipakalub mu sana ing atuparan mi la reti king mitmung katapatan at mibie-bie aldo-aldo king lub da. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak ibat king ubas a pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Isa mabilis, isa. Manalangin kayu kapatad, ban iting kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, at ing kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan niting banal a pamilibayang regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinang bie. Ipakalub mu sa king nanumang daraptan mi, patnubayan na ning daluan mi king kekang katutuan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Iyat mu yo reng pusu yu. Makatnala king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panahun ning pamanyubling mebie, inyang i Cristo meging sakripisyu paskual mi ya. Ya pamuri ning kekaming pari, ing kekaming talapamilatan, a parating para king kapakanan mi. I Cristo, ya ing biktima a e na mate kapilan man, ing Korderong a misan mete na, dapot ngeni mabibie ya manggaman king alang angga. Amen. Ing tula ning pangasubling mebie, babayu ne ing meto yatu, kabang ning sablang koro ring anghel king banua, daralit da ing kekang ligaya. Layun makiabe ing alang tuknang at pabie kapurian keka at ngamin sasabi, Banal. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu mi. Pabanalan mu sa reting ain king aslag ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na ning kekang Anak, Jesucristo Ginu mi. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, irasu ne, binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kangan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan na ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamuan mu king ikami ngan sang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Benedicto ing kekaming Papa, i Paciano ing kekaming Obispo, at ding sablang pari, at ing sablang pinduan mu, pinili mu at kewani mung ganap king kekang obra keti king yatu. Ganakan me naman ing kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ing sablang miyangu na bie, antimo rin ing kaladua nang Emilia. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ing sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan, manalangin tamu king Ibpa karing amanung tiru na mismu kekatamu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok at malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngeni at ibie ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad, oyni i Jesus, ing Kordero ning Dios, a tinubud ning Ibpa king yatu, ban gampanan ing obra ning pamangabus kekatamu. Nuan ta ngeni kukumbiran nang makisulu at tanggap kaya. Ginu, Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikit me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu para king panalangin at bendisyun. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, kapamilatan da reting misteryo, pagkaluban mu kesang bayung parasan, at idala mu kami king metung a bie kayabe mu. Ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal Espiritu. Amen. Kapatad, ing banal a misa midaun ne, o metanan ngeni at matapat at masipag gaganap para king obra at parasan at ildu na para kekatamu ning Ginu. Salamat king Dios.